Welcome to the leading site news. Rongmandu along aron ri pen chainong keroi mobile truck humphli kenep long. Keneptang truck humphli pen chainong jon 32 Hamren Police Station along raikom asaikhi atum cheroktok pen dosi kanghu achainong kenep long. West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along aron ri pen hormu hortar keroi anparta marat api jasemet chainong keroi abirta social media chatai along kijumphlup along Hamren Police Station pen Village Defence Committee VDP anparta arongtin cheroktok arat atum lahai asai langno kapangtonji aphan social media chatai along sitame pachetaklo. Laso aphuthak prekjam hamphang asong atum illegal transportation aphuthak lamthe chepaklang pen authority along anta pinpur alo piponlo. Laso ateng pen Hamren Police Station kaparlo Umpanchi Rongmandu along pini adap porphai phom along Hamren Police Station ahin pen chainong agari humphli kadokave jon 32 neppon longlo. Hamren PS case number 10/2024 US 363(2), 317(2), 315 BNS RO section 13(1), the Assam Cattle Registration RW section 11(1)(2), Prevention of Casualty to Animal Act pebon ponsi aron re pen kenep long agari aphan Hamren Police Station along bipon anparta aron re pen chainong kasalon atum aphan karju patertok pen kiri kakuruk asai kedeng ponji aphan angjok ke-er atum pen lamthe long. Kenep longtang humphli agari la RC kipi la aber henlo. AS 02 DC 5690, AS 02 DC 2721, AS 02 DC 5515, AS 02 DC 7656 pen ihum along pen chainong jon nerkep pen kadokave jon 32 aphai klang. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. O ma, ma, ma ko, ma ko. জানো, ভাইজান তো ধোনা হে, কেলা কিছা? ভাইজান তো ধোনা হে, কেলা কিছা?